Haiblong Jamatia ni nogo chwng phaiwi sokphaijak Twirupa Killa oro jagao o Sundori Jamatia bai kok chisaljak tongmani torture khaio hwnwi haini bagwi chwng oro Smai Memorial Haba nokni phaiwi ma sokphaikha chwng. Oro Haiblong Jamatia bai chwng kok kwchak haini salainai, nirok naiwi tongdi, siba bo cha, siba bo chaya, Jorani News tei Laibuma ni thani o bo Sundori Jamatia Haiblong Jamatia no torture khaio hwnwi kok silsamani. Haini bagwino chwng Smai Memorial Habani nokni phaiwi chwng ma phaikha. Haiblong Jamatia ni nogo chwng Haiblong Jamatia bai kok salaimani bagwi, chwng Haiblong Jamatia bai kisa kok salainai. Belai khe hambai chini Dongor TV Akshay Kumar Jamatia no tei chini Somai Memorial TV channel bono belai khe hambai nirok tini aswk kosto khlaiwi ani jeti kok silsamano twi nirok ano kok na phaimani bagwi belai khe hambai. Hwnkhe ang to yaphang sini kisa sansi ani to first wife stroke wngwi thwikha 2024, 7 March 2021 o ani bwrwi thwikha. Hwnkhe ang bosor kaya khlaiwi ani nukhung tei waisa khawani plan ang Sundori bai 22 tarik 12 mas 2021 o ang bwrwi kaham khe kha. Hwnkhe khamani pore 4 mas kaham khe no 4 mas ni pore hwnkhe jeti tangmani twimani omo hai hwnkhe ani Sundori Jamatia bai gana Sundori Jamatia bai kese kereng achaiwi phaikha. Hwnkhe achaiwi phaimani bisingtwi ani nukhungo jwngjal wngwi phaikha. Hwnkhe wngwi phaimani jagao no bwsa bwtwini first bwsa bwtwini simi no bwsarokni simi no kese kereng wngwi phaikha. Hwnkhe tei ani bwsarokno ani chwrai kwnwi tongo. Puilani bai ta, puilani bai mamani. Puilani bai mamani kwnwi tongo. Khoroksa okhai kuk hwnkhe Jora Jamatia. Just nickname hwnkhe Khapar hwnwi ringjak. Kusu kuk hwnkhe Elem Jamatia. Just nickname hwnkhe bo David Jamatia hwnwi ringjak. Ani kusu kuk hwnkhe kisa handicap, mane yak rok aswk kaham khe chini hapang suk. Hwnkhe omono twiwi no o Sundori Jamatia 4 mas kaham khe tongwi, 4 mas hamya wngmani jaga khe ani bwsaya hwnwi sasti rok. Bwsala. Chwrai kwnwi nini dera nama saichung no? Chwrai khe masa khe okra kukno khe bo aswk pha paiya ba khaimaya. Kusu kukno hwnkhe 7 bosor. Bo hai bo se o gotna wngmani ba. Khe bono khe pha paimani bono khe emon torture khai. Hwnkhe tabuk je Sundori Jamatia bai nwng to nukhung khalai khe bo Sundori Jamatia bai nwng malaimani ba, bo bosoro malaimani bo bai? Ang bo bai malaimani hwnkhe 2021 o bo bai ang malai. Sundori Jamatia. Hwnkhe jogajog ni mane kaham khe panda rok khlaijagwi de nalai? Belai khe hambai nini proshno kaham khe swngkha chini Dongor TV channel ni takhuk no. Chwng bo bai chini ani loge, tei ani takhuk tongmani loge, borok no kaham kheno thepai rwui chwng kaham kheno bo bai nukhung kha. Khe oro to chwng social media nukmani oro Sundori Jamatia bo kok sijak tongmani nwng bono chok nwng kaisa satok ku ba nok phaiwi no kosto rok ku wng khai khe nini rang rok omo nawi berjagwi bo samani bwswk jora twi twi. Bo cha kwbwi no ani nukhungo bo ani rang nakha. Ani rang no bo 1.5 lakh khogwi tlang, khogwi hinwi tlang. Bo hai khe khokha bono bo ang tei kaisa kaini channel o, mane Laibuma TV eba khe Jorani News TV o ang nukha, ani mokol baithang ba ang nukha, khebo khnakha. Rang, ani boni rang no ang khokmaya hinwi jate sil samani, mane joint account hai phuru ode bo sil samani. Bo bahai khe khokha ang tabuk. Ano oro video to kwrwi, camera to kwrwi, hai phano bo bahai khe khokha ang bono sa. Ang khe kaisa VC worker ang samung tango. Mane chini bura buri, rega tega bo hai mane somaj ni twi, society ni social service ang samung tango. O social service samung tangkhe ang tangmani bura buri no elka o guri ni rang rwani, rega bai mala hwnkhe hala hwnkhe rwani. Omo khe rok ang bank ni rang no twiwi kaisa SB Nagar Panchayat hwnwi Durga Puja amol somoi bo ang samung ma tangwi. Hwnkhe ang hai khe tei khoroksa ani logi tongo, bobo ang hai kheno samung tango. Hwnkhe bo bai khe chwng salsa khe SB Nagar ponchayat chwng bo payment samung ma tango. Hwnkhe o samung tang thani o ang kaisa kaisa ponchayat o soi satta ponchayat kaksu kaisa ponchayat. Hai khlaiwi soi satta ponchayat borok kaisa para o se aste sohan, sat sohan, sat khan se ponchayat. Hwnkhe bwswk wngnai kha, hisab khaina se. Hwnkhe komse kom 3-4 hajar borok rok something wngwi mano. Omo haino rok thani ang bahut rang twi samung bo paisa sukha. Ang bank ni rang no twi kao tangnai phuru, bura buri no rok bura sikla tangni rega tega no ang rang. Hwnkhe net ni somoi ba net thang paila hwnkhe 1 ghonta 2 ghonta hai phano bathangma. Hai khlaiwi no ang samung tang twi phano o rang ang just example 10 lakh rok ang tlang thangkhe 5 lakh rok ang something public no kai phaiwi tei bad baki ani yaphani solani ani oro no o rang ang nogo toima phai. O rang ang horo le bank bo daimaya ba ang nogo no ang ma tongo. O rang no no bo suri nawi no khosai 1.5 lakh tlang thang. Hwnkhe oro to tabuk Sundori Jamatia bo kok sisai tongkha, mane ano bwsa maya ni mohai khaiwi ba ang bwsa maya banja hemrai khaiwi hinwi bo bwsa jora teibo tongo. Acha, bo to boni phaida no twi bo public no boni tang sinai boni chawani bai bo sakha. Boni bo sakha boni kaham kok. Boni se boni mote khe boni kaham kok. Bwsa maya hwnwi ang bono tabuk jora jete bo bai tong phaimani, o 4 mas tong phaimani, ang bono kono bahai khe torture khaiya. Tamni hwnba ani puilani sikang bai ani bwsa kunu tongmani bai ang bono santusto wngjagwi tongo. Oro bwsa maya rok hwnwi nini thani o hwnkhe kuno problem se kwrwijak. Ma thwng maya thwng, bo kaham khe tongkhe kaham khe tongnai. Obo hai se kok. Belai khe hambai chini Sumai Memorial channel ni bwtang. Ang to kuno ani bwsa se mamani, mani kwnwi tongmani ba. Kuno maya hwnwi ang kuno walaimani thangya, kuno thangya, tamo omo bai no ang jete kwnwi tongmani ang kaham khe tong thangkhe ani family develop khe omono nahor hwnwi tongo. Oro problem kwrwijak ta bo bwsa ma thwng maya thwng. Bono bo bwsa mode ma maya, haphano ang bono torture bo khaiya, ang problem bo wngjaya, omo haino twi ang kok bono hingsa pohor. Khe social media o Sundori Jamatia to kok sijak tongkha, jodi nwng bono accept khaikhe nwng bono naphini de, naphini hinwi bono sai tongkha, nwng bono accept khaikhe nini life o. Belai khe hambai nini o je swnglaimani. Ang to bono kwbangma chwng tang sinai chini life o. Chwng 2 years ba 3 years something se chwng cross wng phaiya. Hinkhe bai cross ang bono 100 bar, 200 bar ha bai nokha thwijak phano bo bai ang nukhung khaui. Karon tamo boni background ni research chwng khainai, ang khainai mani bo nukhung khaui tongmani je bwrwi. Hinkhe no ang bono, ang bo bai tongmani je. Hai khlaiwi no abo jete bo tang sinai bo yachak khe ano nanai hwnwi. Omo to already se chwng chini Jamatia hodani somaj. O somaj o chwng tang sinai Pitra Moyal hinwi kaisa chini hoda o chini Pitra ni elaka o tongo. Hwnkhe o somaj o no ang naidi, omo chwng chini somaj o no chwng omo pailai paijak, je wngmani je somaj ni jara moyal ni jara samung tangnai okra chakra puti jukti borok chwngno kwnwi council khainai, hwnkhe o council khaithani boni side ni digini Pachai Chowdhury tongo. Tei boni takhuk bukhuk tongo, ani digini bo haino takhuk bukhuk tongo, ani Pachai Chowdhury tongo, Pachai elakani Chowdhury tongo, hai khlaino purano oro soi sakhi bo tongjak. Hwnkhe abo bai ang nukhung khamani kuno ba wngliya. Hwnkhe to oro to chwng khwnakha Sundori Jamatia ni boni age o tei nukhung khungsa bai khajak hinwi Jompui ni bo, bo khe bahai khe boni omo bo wngkha mani. Belai khe hambai, omo to ang yaphango to siya, bo bahai khe kaglai phaikha, bahai khe tang sinai najaya wngkha, bono to ang yaphango siya tongkhe. Jete bo bai ang kwrwngwi no, o kok rok bo ano sai khna mano, ang tabuk no thani sa. Bo to kaham khe no sa. Ang bo ano tang sinai alka chwla bai hwn, alka bwrwi bai hamjagwi ano butok khlai hwnwi bo ano bo hai khe no kok no sa. Hai phano ang boni chwlani thani ang bo tang sinai, ang bo bichar nai nai ha. Mane khe ba bwrwi de chaya na chwla de chaya hwnwi ang bichar khai nai khe ang boni nogo thango. Bo to ano court o sasi case khai. Court o case khaiwi bo to court ano sikla hwnwi se case. Court o case rwmani hwnkhe ano sikla hwnwi ano case rwkha. Hwnkhe court o hwnkhe ang to court o bono kaijak hwnwi ang sakha. Hakim ba ukil rokno ang sakha. Hwnkhe, hwnkhe court case wngkha sikla, hwnkhe sikla jodi se bo kaijak hwnkhe ano proof phunukdi hwnwi hakim se phunukha. Hwnkhe ang to court o waisa waisa bo siniya, court bo siniya, je court bai kosong nervous wng thangkha. Hwnkhe ang ah jaga o bo kaijak hwnwi ang sakhe proman phunuk manliya. Je jorao nwng sanjakha proof phunukdi, aphuru phunuk manliya ta. Hwnkhe next jora rogo le nwng phunukha. Hwnkhe ang next ang mai si media songno. Next time jora bo hwnkhe bo ano proof phunuk hwnkhe ang try khaiwi ani level best khaiwi ani parani borokno ang o je Jompui o bo je kaglai phimani o Raju Jamatia ni oro ang ma thangkha. Hwnkhe a thangphuru ang bo kaglai phimani certificate bai ang divorce kagoj mai phaikha. Hwnkhe a nok naini khe tabuk divorce kagoj tongo ani oro tongo. Hwnkhe ang mobile o bo o divorce kagoj nukjak. Hwnkhe omorok aphuru no o bwrwini characteristics pura no ang si phaikha. Jompui thangphuru. Jompui thangphuru aphuru no ang si phaikha. Mane bo bahai khe nukhung bai baklai kharkha, ba tama khai phaikha ang pura no si. Oro ni boni mai thani, boni sak bai thani, bo ani nukhung bo baklai. Boni isa boni lai no bo choli. Hwnkhe oro norok je o court case laimani makla no swng sinai bo aphuru to chwng boni jorani abo news rok nugwi mankha social media rogo, Sundari Jamatia nono majra berwi tongkha ba nwng bono court case paima pore nogo nana khe twi phiywi nogo satogwi bo kharma thai khe busu rok twi khe bo. Court o to bo samani kok ano case rok kha, ang to ani bwrwi thwimani pore ang bo bai kwrwng kha. Bo ano yakai thangwi ano tansnai bokong bara kuk phu, hai phu he ano kwbangma sasti nagwi tei ani buma phano manosik bektigoto rup khlaiwi torture khlaiwi bwthar kwlangmani bagwi. Bono ang naliya hwnwi ang bo o jaga o no ang wngthai. Hai kheno bo hai kheno tongmani bisingo bosor kaisa across bo boni micha tei bo boni nogo thang tongkha. Bo bai tei mili mani je wngya hwnmani ba, wngmani ba. Hwnkhe ani yani takhuk bukhukrok omo hai khe wngya ani bwsa manwi palai nangwi tei palai nangwi ano bo tabuk ani takhuk bukhukrok alka bwrwi bai wngsdi hwnwi ano borok jora rw phikha. Hwnkhe omono naiwi no tabuk khe bwrwi only for money, rangni bagwi se tabuk khe bo ano court o case khai rwkha, rang manwi. Hwnkhe bo tabuk ang koyekta channel o nukha, only rang manwi tongkhe no wngo hwnwi ang channel o nukha. Sundori Jamatia khe nono kok silsa kha je, nwng bono torture khaio. Joya Devi Jamatia Nograi kami Omorpurni tong hwnwi. O bo tongmani bangsi nwng khe Sundori Jamatia nini ex wife no torture khaio hwnwi bo khe kok silsa tongo. Oboni bagwi nwng twma sana? Abo to boni phaida no bo sakha. Ang to tei phuru bo sakha. Ang nukhung bo yakai thang paiwi aboni pore se ang Joya Jamatia Nograni ang bo bai kwrwi. Hwnkhe ang bono torture ba jete ang khaiwi samani nukhung bo bai tabuk Nograni bai kwrwng ya kho sikango. Ang kuno torture khainani ang bono mwtai hai khe se phunugwi ang palaiwi twi tani ang bono torture khainani ani lama wng kwrwi tani ani bwrwi thwidro, ani bai thwidro. Ani bai 2010 o thwikha, ani bwrwi 2021 o thwikha, ani dara 2008 o thwikha, omo hai kheno continue choli phaikha. Ani bwkhao jephuru dukho kosto wngkha, ang bai khe torture khaimani ani. Torture khaimani ani jora kwrwi ang khaimani bo manya ta. Jora khaimani omo te hai ta. Emon je aswk dukho wng tongma jorao ang bahai khe borok mwnwi song torture khaimani bahai ta nini kok. Ani kok khe omo tong. Torture khaimani bono ang bono ek phuta se buya twma hinkhe bo nukhungo ulta pulta khaimani rokno twi bini ang kokno ang bo hai khe khai ba hai khe no nukhungo manage khai tlang thanai hwnwi ang ma sakha bono. Ang bo hai rokno ang ma kha. Kintu torture ni mote o le ang bono tini jora ang mane je ang bo ang bai tongsa jora le ang bono bo hai ang bwkha o kwrwi khe bwkha. Hwnkhe tei kaisa last kok swng sinai. Yang norok sai mankha na chini Last kok swng sinai. Bwrwi to nono dabi khai tongkha, mase mase rang tongkha. Aro nukhungni birman, chuknai hwnwi obo mane nukhungni, o kok ni twma kok. Bwrwi to boni muchungtwi bo sa. Je active kaisa. Bono rwmani niyom, bo ano rwma rules and regulation. Omo rules and regulation chini somajni, hodani somaj, moyani somaj no tongo, borok ano education, mane ain niyom ano khlai. ang o Sundori Jamatia no nwng chwla wngmani ba, nini bono kaksnai wngmani ba, nwng 1 lokho taka ma rwnai hwnwi ang joma rwna. Ang hand cash ang mobile o tabuk kai phaijak. Hwnkhe o mobile ni borok rok bo haino je o case court o case khaimani no withdraw khaisa o 1 lakh taka nangnai oro no kisa hwnwi mobile ni siddhanto tabuk jora pending o a rang kwchai tongo. Hwnkhe paithago nwng lukurokno toma kok sanai je Sundori Jamatia nono kok silsawi thangya, nwng si jephru phano torture khai tongmani o jara luku nai tongnai Smile TV habano nai tongnai o lukurokno nwng toma kok kwcharnai borokno toma sakno. Belai belai khe kokno. Belai belai khe hambai. O ha saka o jara ang hai khe bwrwi thwijago second time songsar khanai rok. Eba khe khanai hi wasuk tongnai rokno ang kok kwcharo. Kaham khe bwrwini background eba khe wasugwi bo khamai je khamai ja de, ang haino jotono wasugwi naidi. Tei omo tahai ang hai khe kebo tama bo bwrwi thung, tamoni hwnba omo hai khe bwrwi chwla nini jibon, ani jibon, borokni song jibon. Onek tola o kwlaiwi thangwi, society o bo emon nosto wngwi thangwi, haino hodani mobile ni takhuk tei bukhuk jotono nukjagwi kaham khe uansukmani bwskango yapri selai wngwi thung hwnwi ang koijao. Belai kheno hambai jora rwma bagwi, nirok nugwi mankha na, Sundori Jamatia bai kok silsajak tongmani, Thaiblong Jamatia Killa, Twirupani bo, bono kok phiromung phirogwi phunukha. Nirok naiwi tongdi chwng jora ma khe Sundori Jamatia bai bo chwng thangwi milibani, kok salaimani belai ni saktharnai.